хамааты чүве чугаалап турдум. Кара чажымдан өскүс өскен кижи мен. Кырган аалдар аразынга тоянып өскен. Ынчаш ол тоянып турда, мени кижизиткен чүве, бо буддизм эртеми мени кижи кылган, кырганнарның суртаалы-биле. Ооң аразындан Ак-Баштыг дээр. Бо Балыктыг чурттуг кижи, Үстүү-Балыктыг чурттуг. Мээң төрелим болур чүве. Бо кижи кара чажындан бээр өөредип эгелээн кижи бо-дур. А херек кырында 66 чылдың декабрьдан эгелеп, Улан-Удэ хүрээзинге шериг баргаш, Улан-Удэ хүрээзинге барып чеде берген мен. Иволга дацанынга. Орта чеде бээримге, тывалар башкылар турган. Генден башкы деп башкы. Чадаананың Киргиз-Сарай чурттуг Шымбай-оол башкы деп башкы. Улуг-Хем чурттуг башкы турган. Комбу башкы деп башкы турган. Ындыг дөрт башкылар турган Улан-Удэге, олар-биле таныжып алгаш, шеригден дооскаш-ла, ол Улан-Удэге эгелеп, колдуунда бо буддизм-биле ажылдай берген мен. Ынчап ам чажыт үеде чон-биле ажылдавайн турган мен. Чон-биле ажылдавайн турган. Хоруглуг үе, бот практикалап, бо эртемни шиңгээдип, ынчап чорааш, 90 чылдан эгелээш, Ол-Чарыкка, Тывага бир дугаар ажыттынган шажын ниитилелинге, өг-хүрээге ажылдап эгелээш, орта кыштааш, 91 чылда ол Красноармейскийге бажың садып алгаш, орта хүрээ кылып алгаш, өөреникчилер чыып алгаш, Тываның районнар аразының сарыг шажын ниитилели деп ниитилел тургузуп алгаш, ол оолдарны өөредип эгелээн чүвем ол. Район бүрүзүнден алган турган мен оолдарны. Чүге дээрге ол районнар аразының сарыг шажын ниитилели турган. Ынчан Эрзинге база ниитилел тургузупкаш чоруй барган турган мен. Ону Сандак башкы деп кижи башкарып тургаш, ооң сөөлүнде Тываның Хамбы ламазы болу берген, ол башкыны мен деткен кижи мен. Ол улуг кижи, улус билбес, танывас турган. Ынчаш ол буддизм деп чүве Тывага мен нептередип эгелээдим, ол эрги башкыларның ачызында, эрги башкыларның дилээ, дужаалы турган. Сен кандыг-даа бо Тывадан сарыг шажынның бо эртемин бүдүү-даа нептередип чор деп дилээ турган, дужаалы турган. Ол ховар үеде ам делгереңгей апарга, ам ядар-коргар чүве бар эвес. Бо-ла эш-өөрүм, чонум-биле нептереттим бо черни. Тывага бо шажын деп ажылды.